Molo tangis pe si Ayub, itu sudah menjadi tangisan kemenangan. Molo tangis pe si Job, tangis ala naung pinamonang ni Debata do i. Laos i ma nian pangasiholi na boi songgop nang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Hata ni Debata na tolhas di parjumpanganta tingki on, i ma na tarsurat di buku Job manang Ayub, bindu 42. Mamungka sian ayat 7 sahat tu ayat 17. Jala laos tajaha ma marganti sore. Jadi dung sun dihatahon Jahowa angka hata ondeng tu si Job, ninna Jahowa ma mandok sigalipas sian Teman: Nunga tung marsigorgor rimashu mida ho dohot mida alealem sidua halak i. Ai ndang hata sintong dipaboa hamu taringot tu Ahu, songon na pinaboa ni naposongku si Job i. Dung i laho ma si Elipas sian Teman dohot si Bildad sian Sua dohot si Sopar sian Naama, jala dibahen nasida ma hombar tu hata ni Jahowa tu nasida. Jadi marpamuati ma roha ni Jahowa ala si Job. Dung i humosi ma dibahen Jahowa parsaulian si Job, uju na mangkaningan ibana mangolihon alealena, jala nasa arta ni si Job na jolo dihargai Jahowa. Dung i ro be ma sude hahaanggina dohot angka ibotona ro di sude donganna magodang, manopot ibana laos mangan sagusagu rap dohot ibana di bagasan jabuna. Jala didok hata sipir ni tondina, huhut diapulapuli ibana taringot tu saluhut hinamago na pinaro ni Jahowa tu ibana, jala dilehon be tu ibana sakesita dohot tintin sere sada be. Tubu muse pitu anakna dohot tolu boruna. Dung i di sandok tano i ndang adong jumpang parompuan songon hinauli ni boru ni si Job i. Jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tongatonga ni angka ibotonasida. Dung i mate sari matua ma si Job i, jala mahap rohana di hangoluan on. Holan i ma sahatna. Di hita saluhutna, amanami, inanami, anggo barita ni si Job, nunga mansai tangkas taboto bahwa si Job sahalak na satia tu Debata, sahalak na tulus jujur tu Debata, sahalak na burju, sahalak na sai mangurupi angka na pogos. Alai ingkon di hatigoran ni si Job i do ibana manaon sitaonon na pinaloas ni Debata. Tangkas do taboto bahwa Ayub adalah seorang pejuang iman dalam segala kepahitan yang pernah dititipkan atau Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupannya. Bisa Bapak Ibu bayangkan, jika ada satu orang saat ini yang dielu-elukan masyarakat, pangkatnya hebat, kekayaannya luar biasa, anak-anaknya sukses, semua berkelimpahan, tiba-tiba hancur berantakan. I ma pribadi ni si Ayub. Na mora do ibana na sangap, alai tompu ingkon hona ma panahit na sasintongna ndang tarai jolma be ra di hatiha i. Sasintongna ndang tartaon ni jolma be i. Tetapi Ayub tampil mendahului kita dan kita diharapkan menjadi pengikut-pengikut Ayub. Aut boha di na jonok, kita juga bahagian dari Ayub yang masih berjalan dalam kepahitan secara bersama. Angka amang inang, laho ro tu Pekanbaru on, au sian Jalan Tol Dumai Pekanbaru do. Memang tabugian. Asude hamu sian i? Ndang kiri. Parhutana ni au nga ro. On masih tinggal kelas sitaon. Annon mulak gareja paksa dia matana, salah su stok itu. Boi ma huilala bahwa pardalan itu begitu nyaman. Begitu nyaman. Dua do tikunganna, sada tu kiri, sada tu kanan. I do hulahula. Tetapi di tengah perjalanan saya bilang sama istri, hidup tanpa tantangan juga masalah yang terbesar. Sepanjang perjalanan nami sahat tu Pekanbaru, adong ma opat mobil na hancur di dalan i. Mungkin ra baen on dongan niba parhutahuta. Ai dalan begu aha do ninna. Lalap ma ibana marsonaksonang i dalan i. Hurasa ndang dibege be gas ni mobilna i. Nga ihuntuli be haroa. Maka ketika kendaraan itu berlari sekencang mungkin dalam kecepatan tinggi dan dia nyaman dalam sesuatu yang dianggap indah, tetapi itu juga mencelakakan. Alani na parjolo naeng dohonon tu hita angka amang inang, ingkon botoonta do, dipatubu hita tu portibi on, laho tangis do. Nga adong tubu sian tongatongamu, holan tubu marende lagu India. Umpamana, tubu marende lagu, Koi Mil Gaya. Ndang adong i. Manang gabe holan sorang jolma, gabe, apa namanya, membawa sebuah yang luar biasa. Umpamana tingki bortian hita martangiang ma hita tu Debata. Tuhan, huboto partangisan do portibi i. Alani, loas ma sorang au tu portibi, mambuat kulkas, sepeda, ndang adong i. Kita juga dilahirkan dari sebuah tangisan dan pastikan bahwa dunia ini adalah tempat untuk menderita. Itu dulu. Jala si Job pe didok do i, molo tajaha hita paihutihut, marsaemara do au, saya hadir dalam keadaan telanjang, saya lahir dalam keadaan nol, maka saatnya juga suatu nanti saya pulang kepada penciptaku, saya juga dalam keadaan nol. Na naeng hudok, umbaen na hubuhai jamita on tusi, sipata cara kita menghadapi sesuatu yang pahit lebih berat daripada kepahitan itu sendiri. Cara ni jolma mangadopi penderitaanna, lebih menderita ma cara ni ibana menghadapi daripada penderitaan i. Tapi begitulah cara orang, Ayub tidak mau demikian. Jadi cara ni jolma menghadapi penderitaanna lebih berat daripada penderitaan itu sendiri. I do umbaenna adong jolma marbadai di jabu, kita anggap itu sebagai masalah, kita anggap itu sebagai kepahitan, kita anggap itu sebuah penderitaan. Holan sangkababa do amanta on sala, 1000 kababa iba laho jabu. Ai molo sangkababa dope didok inanta i, sangkababa do si amang. Jadi umposa do hita menghadapi sebuah masalah daripada esensi masalah itu. Nah, ini yang harus diperbaiki sebagai bahagian yang harus kita bawa dalam kehidupan ini. Dan pada akhirnya nanti, semua orang percaya akan memastikan dalam dirinya dengan yakin bahwa nilai sebuah penderitaan harus dipandang dan diukur menurut ukuran Tuhan, bukan cara kita. Au do nangkaning caranta i na godangan i gabe sala. Ya, memang saya akui, ndang na tanggung nipinta asa sonang na mangolu on, ndang na tanggung cita-citanta asa sonang na marminggu on. sampai di garis finish kemenangan itu. Di hita saluhutna, amanami, inanami, tutu do ndang adong hita na mangalului parungkilon. Tutu do ndang adong hita na mangalului angka na baen. Tutu do ndang adong hita na mangkasiholi persoalan. Tapi lihatlah, ale-alena i, annon hutorushon pe i di poin na berikut, ale-alena i, si Elipas, si Bildad dohot si Sopar, sehat do nasida disi, sehat. Si Ayub disi nga naeng mate. Alai bayangkon hamu ma jo di adopan ni Debata. Na sehat i umbalga dosana sian na marsahit i. Ini juga sesuatu yang harus kita coba lihat dalam kehidupan kita. Si Ayub marsahit, sintong dope di adopan ni Debata. Si Elipas, si Bildad, si Sopar dohot inantana i, hipas-hipas do nasida, alai anggo dosana di adopan ni Debata begitu luar biasa. Maka Bapak Ibu Saudara, porlu do ra dohononta marhite-hite panindangion ni si Ayub on. Jadi Kristen itu jangan menjadi Kristen pengagum. Saya sempat bercerita tadi, Encik yang hari ini akan mangkatindangkon haporseaon. Ya, menyaksikan iman. Ya, mungkin ini juga harus tepat padamu. Kristen itu bukan soal Kristen pengagum. Kristen itu bukan soal indahnya. Kristen itu bukan soal bahagiamu. Tapi Kristen itu adalah soal bagaimana kamu memikul salibmu. Kristen itu hanya punya kemenangan setelah Tuhan melihatnya sebagai pribadi yang tahan uji dan lolos uji. Sebelum itu, tidak ada kesejatian orang Kristen. Maka nanti kami percaya, setelah kelanjutan perjalanan hidupmu dan keluargamu, bayangkan bahwa hari ini, semoga ini juga bukan sebuah kebetulan, bahwa penderitaan hidup harus diperkenalkan kepada Anda pada saat ini, supaya Anda lebih kuat bagaimana menghadapi kehidupan ini di masa depan. Nanti suaminya orang Batak, ya? Gimana? Orang Batak, ya? Oh, iya, iya. Orang Batak. Jadi orang Batak itu udah tahu lah, ya? Iya. Habis nanti waktu. Jadi maksud saya, persiapkan segalanya. Ya. Kamu hadir kepada keluarga baru itu adalah menjadi solusi, menjadi jalan keluar. Na hurang hita on ro tu gareja mambaen gaos, sangkalo nang ro. Boi do ro hita tu keluarga i, berbeda apalagi kan. Alai annon pe jamita i. Ala adong do i di jamita on. Ada itu nanti di khotbah itu. Tenanglah kita. Semoga tidak ada yang bosan. Maka beriman itu bukan soal pengagum Kristus. Ya, dunia pernah kagum saat Yesus memberi tanda mujizat. Dunia pernah kagum ketika Yesus berjalan di atas air. Dunia pernah kagum ketika Yesus bahkan membangkitkan orang mati. Tetapi kehidupan kita tidak sebatas itu kalau tidak masuk dalam penderitaan oleh karena memikul salib. I do na nidok ni Tuhan Jesus nang di Matius 10 ayat 38. Tung sada sian hamu, ndang adong na patut hamu gabe siseanku, anggo ndang tartuhuk hamu silang na tu hamu. Maka jangan pernah menjadi Kristen pengagum. Lapatanna holan na kagum. Tarsongon hamu ma ra i, tingki songon on nuaeng parmingguonmu, olo do ndang ro jolma. Dung balga haduan gerejamu, gabe mendaftar do orang tua i disi. Lapatanna kasus lama do, ndang pola na baru i. Tidak boleh hanya pengagum. Maka saya juga sering bilang kepada orang-orang yang akan menikah di gereja, sampai saat ini ketika saya punya pelayanan, kalau si laki-laki katakan, "Boasa olo ho tuson?" Burju, asing ni boha? Benar. Bodari, hona aek las ma bohi ni on. Pasal tong dope, jangan lama, jangan lama, jangan lama. Jangan hanya mengagungkan sesuatu yang dianggap positif oleh keputusan kita, tetapi sesuatu juga yang pahit kita harus yakini adalah bahagian dari cara Tuhan untuk merapikan kehidupan kita. Songon i do nang si Ayub. Sapaik ni paekna di hita on ibana. Alai ingkon marhite i do asa boi lebih rapi pardalanan ni haporseaonna maradophon Tuhanna. Di hita saluhutna amanami, inanami, hupaihutihut do barita taringot tu huria on, mulai parungkilon na parjolo sahat tu saonnari marungkil kene. Alai dohononta do bahwa seseorang yang meluahkan tangisan pada saat penderitaan itu juga akan menghabisi semangatnya. Na naeng hudok songon on. Lungun do ditaon hamu, lungun. Boasa barani au mamboan on tu jamita, kebetulan na parjolo au mangae on. Na masa on. Bersedia ma nuaeng on. Au 6 taon gabe pandita di sebuah negara yang diatur oleh hukum syariat Islam. 6 taon au pandita di Malaysia, maka segala sesuatu kita sudah hadapi di sana. Alai naeng dohonon disi, molo tung adong songon i proses di pardalanan ni haporseaonta, ingkon mulak do hita tu si Ayub on. Asa molo adong persoalan, tugas kita bukan menangis. Papungupungu ma jo ilumi. Ndang saonnari hamu porlu tangis angka partampan on. Ndang saonnari hamu porlu tarlungunlungun. Tidak. Papungupungu ma jo. Tahan ma jo. Ia dung jumpang tingkina asa ilumi gabe ilu las ni roha. Asa dung jumpang tingkina ilumi gabe ilu yang sudah menghasilkan sesuatu yang baik setelah perjalanan panjang. Jadi ndang porlu umpamana angka inang, molo leleng mulak amanta, unang tor tangis ama. Emang dia lagi. Emang so tung dia mulak amang tuan, manang na boha pe asa menghimpel mulak. Boasa tor tangis ama, tunggu. Tahan dulu. Nanti pulang-pulang baru tanya baik-baik. So na biar hamu. Boasa pola na biar hamu so marminggu amantamu? Marminggu do. Sude. Puji Tuhan ama. Di lantai dua mulai kalai ya. Lain ini sude. Baik. Kita tidak perlu begitu menyikapi. Lopatan da. Molo tarlambat pe angka inanta i, emang sai tor piri-piri hamu angka mama i. Harusnya ini juga sesuatu yang kita anggap baik kalau kita, apa namanya, ditahan jo saotik. Boi do lungun ngolu on, boi. Alai unang las hita palungun-lungunhon. Jala na rohangku molo martangiang pe hamu taringot tu parungkilon di gareja, pola sai tangis hamu. Tahan-tahan ma jo. Nuaeng sai pikir hamu aha? Papunguhon tanda tangan. Tugasmu ndang tangis nuaeng ala ni hansikmuna on. Tidak. Moru do gogo. Moru do gogo molo holan tarlungun songon i. Maka dalam hal ini juga saya titipkan, Ayub juga menahan diri untuk itu. Sampai pada akhirnya, molo tangis pe si Ayub, itu sudah menjadi tangisan kemenangan. Molo tangis pe si Job, tangis ala naung pinamonang ni Debata do i. Laos i ma nian hasiholi na boi songgop nang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. I ma na parjolo. Dung i na paduahon di hamuna amanami, inanami, tapasomal-somal ma dirinta gabe parhata sintong. Di turpuk on adong do muruk ni Debata tu si Elipas, si Bildad dohot si Sopar. Ai tingki marsahit si Job, aha ma didok halak on na tolu? Boto ho do Job, mate pe anakmi ala ni dosam. Ro si Bildad, diboto ho do, mate pe sude lombumi, ai memang na ginjang roham. Songon i si Sopar, diboto ho do Job, marsahit pe ho, ai sasintongna ndang adong hubunganmu na denggan dohot Debata. Begitu hebatnya sahabat bertiga ini menuduhkan sesuatu yang tidak sehat kepada Ayub. Bahkan juga menuduh Tuhan dalam arti yang negatif. I do muruk ni Debata di turpuk on. Nunga marsigorgor rimas ni Debata tu si Sopar, si Bildad dohot si Elipas. Maka prosesna ingkon borhat do mandapothon si Job. Molo ndang si Job manang iangkon ho ndang sesa dosa. Wah, itu luar biasa. Molo ndang si Job mangondihon ho ndang selamat be ho. Itu luar biasa. Alai buruk ni Debata aha ma? Ndang hea sintong dihatahon ho taringot tu ahu ninna Debata. Bapak Ibu Saudara, pasomal ma marhata sintong, hadirlah sebagai solusi. Ai molo ro pe haroa si Elipas, si Bildad dohot si Sopar mandapothon si Job, ro i ma na sai songon na manghehei, alai manggurgari. Tabayangkon jo, nga peak be nuaeng na marsahit on. Ai so jo, na datu do ompungmu, i muse. Ai sapala unang roham. Dua hali lipat sahit ni jolma ala ni haroroanta. Jala na jotjotan ma hita. Parkamis nami, ala hamu do sipata dongan nami maningkir na marsahit. Molo nga itangiangkon na samalum, ba itangiangkon ma samalum. Unang do i pintu ni rumah sakit i kere. Rego beda na. Unang rohamu be. Parhata sintong dan hadirlah sebagai solusi. Dan ini luar biasa. Inanta ni si Job pe ndang boi gabe solusi di sitaonon ni si Job. Aha do inanta ni si Job pada saat i? Ndang tingkos be, bertahan dope ho di ketulusanmon, bertahan dope di haburjuonmon, burai ma Tuhanmi, dung i mate ma ho. On dope ina-ina na hutanda di portibi on, diparsinta hatop bebe. Aha ma nuaeng cita-cita ni inanta on? Jangankan meringankan beban Ayub, alai baliksa, gabe lam tamba ma sidok do ina. Jala parsiajaran na arga do di hita angka amang inang. Hadirlah sebagai solusi di mana pun kita. Molo gabe marhuta pe hita di luat on angka amang, angka inong, kita juga pastikan, kita perjuangkan bahwa kita adalah bahagian dari solusi. Molo hadir pe hamu angka inang di keluarga ni amanta, pastikan kehadiran kita menjadi solusi. Unang ma songon na nialap ni si Job i. Burai ma Tuhanmi, dung i mate ma ho. Dung mate si Job gabe boha? Molo salpu ngolu ni si Job, gabe boha muse inanta i? Dan ini persoalannya besar. Maka ternyata na boi do adong borat sipingkiranta, persoalannya adalah internal keluarga. Persoalannya adalah hubungan komunikasi yang tidak tepat. Na boi do sitaononta nang pardalananta hanya oleh sesuatu yang dianggap kecil, tapi bisa seperti bom atom yang bisa menghancurkan dan meluluhlantahkan keindahan keluarga kita. Alani do porlu hita ingkon marbisuk, pasahat hata marbisuk. Pikiran ini juga harus dijaga, hati ini juga perlu dijaga. Ai adong do jolma dung marrumah tangga, putus rem mangkatai. Holan adong utok-utokna, idok tu inanta i. Holan adong utok-utokna, idok tu amanta i. Ndang adong rem. Hape tingki mardongan-dongan, ah, tole ma nian, nggak binoto be. Tapi ini perlu hadirlah sebagai solusi, pasomal marhata sintong. Barani do si Elipas, si Bildad dohot si Sopar mandok, ndang toho be i, tinggalhon ma Tuhanmi. Dan ini mendapatkan satu kecaman yang luar biasa dari Tuhannya. Unang ma nidapothon dongan laho manusai. Saya begitu tertarik itu ketika orang saat ini sering bilang, "Anda tak bisa tolong, diam." Ndang boi ho mangurupi, sip. Karena sip pe ho nga membantu. Sasintongna on ma na paling menderita to. Boha ma ngomong imana, alai membantu inna. Alani aha? Jotjot kehadiranna on ma baen masalah. Dialusi inanta i sala. So dialusi lam sala. Ijalo imana sala. Laho lam sala. I do. Alai pos rohangku anggo hita ndang songon i. Molo tung adong songon i, ba dung sae parmingguan on, selesai be. Hadirlah membawa solusi. Unang songon inanta ni si Ayub i. Dan i do awal ni pardalanan ni turpuk on, sahat tu hamamalum ni si Ayub i. Jadi prosesna, ingkon jolo borhat ma si Elipas, si Bildad dohot si Sopar, boan pe lias situtungon, suru ma si Ayub manangiangkon ahu, ai nunga balga dosam tu ahu. Aha ma dosana i? Ndang parhata sintong nasida, jala jangankan menolong, jangankan membantu, ternyata selama ini dia membuat masalah-masalah yang baru. Memang sadar tidak sadar, jotjot do hita songon i. Di sada huria, pengalamanku ma on, ndang pola hudok huria dia, ala nunga torop so piga huria na hubolus. Ba santabi molo hudok donganku on, sintua on, memang aparah pe sahitur. Jadi ningku ma tu sintua tong, sintua nami, ho ma mambaen tangiang pamuhai da, ahu mambaen tangiang panutup. Beres ma i, ninna. Dimulai amanta on ma. Eh Tuhan, mauliate ma. Marga Sihombing marnaon na tangiangkon on tingki. Tuhan, mauliate ma, nga sahat hami dison maningkir sahit ni amang Sihombing on. Hubereng Tuhan, parah do, ninna ma muse. Ini kesaksian saya ini. Hubereng Tuhan, parah do. Anggo sian hadirion nami songon jolma, ndang yakin be hami, ninna ma. Ai tipe do ibana do pada akhirna rupani bahwa asa guru di Ho ma Tuhan, tutu ma i. Alai ndang boi songon i haroronta. Jala amang inang, dung didok tu si Elipas, si Bildad dohot si Sopar songon i, diula ma i. Dung dipasahat pe lias situtungonna, martangiang ma si Job mangondihon donganna na tolu i. Ternyata amang inang, salah satu cerita pemulihan dari keadaan Ayub adalah rekonsiliatif bersama ketiga sahabat dan bersama keluarga-keluarga Ayub. Ai dung ro nasida marsitopotan, pasahat sipir ni tondi, martangiangi nasida tu Debata. Itu bahagian dari kepulihan hadirion ni si Ayub. Jala ndang pola ragu hita mangulahon i. Ndang pola ragu hita patali roha. Ndang pola ragu hita dohot manuathon angka na uli na denggan di portibi on. Ai boi do songon i. Molo si Ayub boi rap hundul dohot hahaanggina. Ia si Ayub boi rap hundul dohot angka hulahula boruna. Ia si Ayub boi hundul dohot angka nasida na marpariban. Alai ba mungkin songon i ma, ndang apala sude dope ra hita ate na songon i parhundulna dohot paribanna. Ndang songon i dope ra sude hita na songon i parhundulna dohot hahaanggina. Tetapi pelajaran ini penting, bahwa pemulihan itu terjadi adalah keadaan yang rekonsiliatif. Jadi bayangkon hamu ma, hata ni si Ayub tu inanta i jelas do. Nang pe do si Ayub, botul do ho ina-ina na gila. Betullah kau perempuan gila, tapi kau harus ingat, kalau Tuhan pernah titipkan sesuatu yang manis, bukankah aku siap dengan sesuatu yang pahit? Dung sae i, ndang tung pola gabe didok si Ayub tu angka natorop i. Jadi, ba dung marpungu, apalagi di ho boang boru ni raja, di tingki marsahit ho boang, ndang songon on do pangalahom. Sasintongna di pingkiranku, ndang ditambai ibana pe persoalan sahat tusi. Alai habuluson ni ibana laho mangulahon itu juga penting di mata Tuhan untuk meraih sebuah kemenangan yang Tuhan telah persiapkan bagi Ayub. Ala olo do hita songon i. Ya, waktu aku kesulitan kau di mana sih? Waktu saya miskin kau di mana sih? Ah, di Medan. Na jotjot ma hita songon i. Ba, songon i nang pandita, nang pandita pe olo songon i. Ia ho marsahit, ahu do mangalompa, ahu do mandampol. Jadi, ia ahu marsahit. Ba idampol ho do ale, pola jari-jaringku do dua. Boi do memang. Boi do songon i, tapi saya pikir tidak perlu. Makna rekonsiliatif itu bahagian dari proses kepada akhir pemulihan itu. Jadi, pola dohononta i. Mardalan jala maduma ma pardalanan di huriamu. Ingot hamu, targanjal do hamu molo magodanghu marsisolsolan. Targanjal. Lima hamu na olo burju, mangula ma hamu torus. 10 hamu na olo burju, mangula ma hamu torus. Sude hamu na gabe burju, karejoi hamu ma torus. Unang sai hamu marsisolsolan. Weh, tinggal kelas do hita songon. Sarupa do parsikola, ada mahasiswa di sini, mahasiswi. Kalau lama tamat, maaf, maaf, kita belum pernah lama tamat. Maksudhu molo leleng tamat, na maola do manalahon dirina. Alai na disolsoli ise ma? Guruna. SMA pe nga songon i. Masa pulpen merah ho? Iya, guruku killer. Killer, hape otona sude. Jadi songon i do sipata na mangolu on, sai di solsolan na so patut, sai di pikiran na so patut. Tetapi Ayub tidak melakukan itu. Maka Elifas Bildad ketika datang pun, Ayub tidak katakan, "Eh, sorry, friend. Kemarin gua waktu sakit, lu di mana? Kau maki-maki saya dengan Tuhanku. Kau ejek-ejek saya dengan Tuhanku." Itu bukan tabiat dari seorang Ayub. Maka di situ juga kita perlu belajar. Pemulihan Ayub adalah anugerah dari Tuhan semata. Amang inang, tutu do nga mate gellengna na parjolo i. Amang inang, tutu do nga suda artana na parjolo i. Amang inang, ndang mardiha-diha be si Ayub na mardalan rap dohot haporseaonna na hansit i. Alai ternyata di ujungna, ketika Tuhan berpihak, ketika Tuhan memberikan pilihan yang terbaik kepada Ayub, aha ma na masa disi? Jangankan boruna dipatubu Debata muse, jangankan anakna, jangankan pahompuna, artana pe boi do silompit dua. Walaupun tetap saya ingatkan, khotbah ini bukan soal khotbah teologi kemakmuran, bukan teologi sukses, bukan yang mengatakan molo marminggu hamu pos ro mamora do hamu. Daong, si Ayub di haburjuonna i do lam susah, di haburjuonna i do lam marpogos. Alai na naeng taida disi angka amang inang, aut boha adong na pait i ro nuaeng songgop tu tonga-tonga ni keluargata. Jangan bilang bahwa Tuhan sedang menghabisimu. Jangan bilang bahwa Tuhan sedang dendam. Jangan bilang bahwa Tuhan tak suka. Jangan bilang bahwa Tuhan tidak ada di rumahmu. Ala maralus do hape. Sempit ganjang, otik godang, sitaonon ni jolma molo nunga di bagasan haporseaon, ingkon maralus do i sian Debata. Maka kita pastikan, satu kali pun Tuhan tak tutup mata dengan apa yang membuatku menderita saat ini. Satu detik pun Tuhan tak lewat begitu saja dengan sesuatu yang saya pergumulkan pada saat ini. Tanpa i ra angka amang inang, boi do, Ayub juga tidak akan sampai kepada akhir perjuangannya atas pergumulan itu. Alai mauliate ma di Debata, dung dialusi Debata sitaononna i. Ternyata kita juga harus mampu demikian. Porsea do ahu, godang do hamu mangaranto sian huta ala ni hansit ni ngolu di huta. Termasuk ma hami na sekeluarga. Ala ni hansitna do mulai dakdanak ahu ala ni do natorashu, ndang adong artaku, ndang adong tanoku, ndang adong warisanku silehonku tu hamu. Lului hamu warisanna be di pangarantoanna. Dan itu ada saksinya. Kebetulan sahutanami do amang sintua Sinaga. I do, bapakku do omak nasida sajadu. Itu siapa ini? Sajadu alai suami istri. Bapakku do omak nasida. Berarti suami istri kan? Porsea do ahu na hita pe, molo tung boi tagugu sira di Pekanbaru on. Kita juga katakan, ala na pinaborhat na hansit. Jadi proses ini sebenarnya sudah kita alami. Tarlumobi ma lam dipahot hata ni Debata i nang di tonga-tonga ni ngolunta. Ala ni hansitta do umbahen na borhat hita mangaranto. Ai anggo na mora jong natorashu ra na jolo. Ahu pe ra ndang jongjong dison. Hamu pe ndang adong dison. Alai na tua-tua i pe di huta Meliali do. Aha gulutonta be disi. Na tua-tua i pe songon artana. Songon diha-dihana. Tapahami ma i, i ma mambahen gogo di hita borhat. Maka keadaan Ayub juga demikian. Dung diihuthon ibana pardalanan ni ngoluna i, marpanatap ma Debata mandok, "Hai Ayub, pergumulanmu telah selesai. Saatnya kamu menikmati hikmat Tuhan. Saatnya kamu menikmati keindahan daripada Tuhan." Sude do hita boi songon si Ayub. Sude do hita boi mangkilala na sonang. Sude do hita boi mangkilala na demak do angka na asing. Sude. Saya juga percaya bahwa Tuhan tidak sedang memilih kita dan mengasing-asingkan kita sebagai orang-orang yang menderita. Lapatanna, ndang mungkin didok Debata dope, ho, holan tubu ho, tugasmu menderita sahat tu na mate, saya belum percaya. Bahkan Tuhan juga tidak bilang, ho, holan tubu ho, ndang adong persoalanmu sahat tu na mate. Saya juga tidak percaya. Alai boasa boi terjadi on i? Karena kita bukan pemilik kehidupan kita. Ndang hita na marnampuna di ngolunta on. Bukan kita pemilik kehidupan kita, tetapi ada Dia, ada Tuhan yang pernah menghadirkan kita, maka segala sesuatu kita juga harus kembali kepada-Nya dengan segala penderitaan yang kita hadapi. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di hataM naung tolhas di hami. Sai asi ma rohaM, lehon ma di hami gogo dohot bisuk mangulahonsa. Tarlumobi mangkaporseai di bagasan Kristus Jesus. Amin.